dyddiadur, felly wyt ti'n cadw dyddiadur? Dwi wedi bod yn cadw dyddiadur ers o'n i'r 20, ydw. Ac wyt ti wedi cadw'r casgliad i gyd? Ydw, dwi wedi cadw gyda, fyswn ni byth wedi gallu sgwennu'n hunan gofiant, achos ta'n credu byddwn ni'n cofio dim byd. A pan dwi'n agor nhw, dwi'n... Oes yna bethau personol yn nhw, neu Wel, mae'n amrywio, dweud y gwir, o'r beth sy'n digwydd yn y mywyd i. A fan hyn, dyma ni, Theatr Genedlaethol Norwy, cysgu yn y minibus, hongian o gwmpas. Hedfan yn ffantastig, na tro cyntaf fi erioed hedfan